Marcos, Ferdinand Marcos zong kha Hawaii lei a rak zam tiah ka si cu mu. Cun South Africa a thlennak zong khi economic sanctions a si ko cu mu. Si. I kha tikah kha atu ralbawi pawl hna hi teh atu ICC International Criminal Court le International Criminal Justice System nih prosecute an tuah khawhnak dingmi lam um maw? An tahchunhnak ah atu ka chimmi Arab Spring ram pawl bantuk i siseh cu routes Khmer route pawl kha Cambodia i sikalo kha Khmer ralhrang ralbawi pawl hna prosecute an tuah hna i ICC nih khi bantuk tiang khi teh Kawlram ralbawi pawl hna khi phakpi khawhnak ding lam a um maw? A um ta atu i atu i charter a ngan a ngan a ngan pasarih tang ah khin um. Mah mah a ngan pasarih tang ah khan tuah dih ko hna cu. Atu ICC kan ti ma ICJ kan timi khi UN Security Council i biachannak hnu ah an kalmi si cu. Atu Rohingya kong zong ah khin The Hague i Daw Aung San Suu Kyi zong a va kal kha mu. Mah lio zong ah khan khi Taluk a biapi ngaingai nak cu Security Council i biachannak taktak lo cu a har cu kha bantuk hi. Cucaah cun nikum zong hmanh ah khan Rwanda i an khawngsong pal kha cun vun ka hal cu France ah dakaw nikum ah khan an tlaih cu. Kha kha si ko. Kha vialte kha UN Security Council tang a si ko. Amah belte atu ka ti bantuk khan atu cu na thla bak a hau an ti cang cu pressure an pek cang cu. Zeitindah mi Aung Hlaing nih a leh lai? Hriam meithal maw a puah lai? Asiloah Suci te he maw negotiation bia an i ruah lai i amah maw a lung a ṭhumh lai? Asiloah meithal thazaang maw a hmang lai i asiloah lam a phunphun a hmang lai i atu i protest a tuahmi hna kha an i ngol lai maw? Zeicahtiah nizan a bia zong kha muthai si cu muthai a thiang ngai cu mu. An nih cu Thingia kan pek ta te. Thingia si cu thingia ma ka khok thingia mu. Ma ka ka si khi an nih cu plan A le B khan ngei cia cang cu. Zeicahtiah atu lawng lawng an tuah lo bi an thiam tuk cang cu. Mipi tu kha an kan hlen hi. Khi nihin ah Washington DC sanda an pialnak ah pakhat pa nih chim an lungtli tu khuang an tung chi mu bel kha a kha kha an nan kan hleng kho ti lai lo timi khan au cu Washington DC protest an tuahnak ah mu mah kha ka si. Mi Aung Hlaing nih zeitin ah leh lai? Mah cungah khan aa hngat lai. I fak deuh in a leh sia khan cun UN Security Council nih fak deuh in a leh lai. A dong na moro ah Taluk nih biatak te a ṭanh i Russia nih a ṭanh a si ahcun atu ka timi like minded pawl kha G7 pawl kha an um. Khi a sau tuk cang i UN i biachahnak ah a tam tuk cang. Human Rights Council e kan ti ve tat UN i tat committee kan a tam General Assembly a tam tuk cang a sau tuk cang i mu. Atu hi cu anmah Washington DC holh hi hmang ko usih ka tuah. Enough is enough. Enough. Enough is enough. A za tuk cang. A za a za cik cek a za a za cik cek cang. A za cik. Amah belte atu ka ti mi ka mipi nih an hnulei an i thawn belte si ah kan cun. An kut ke kha ṭem bantuk ka si zeihmanh kan cawl kho lai lo. Okay. Siacun mipi an cawlcang khawh ding in Kawlram chung hna atu rianṭuan mi hna ṭuan lo ding in sandah piahnak pawl siseh mipi lamchawk in sandah piahnak pawl siseh a kenkip lo in bawmchan in hmai ah nawr rih ding si ko ti kha na van chimnak cungah khan ka van hmuh khawh i a biapi tukmi dirhmun kha van si. Laitlang zong ah siseh Kawlram ah siseh a kenkip lo ah cu ramdang ummi hna zong nih heh tiah hmai ah nawr chih rih ding i kal rih ding hi a si ko a si rih ko kan ti lai cu. Hi a si atu cu mu khi nanmah nan chan i 2007 lio le 1988 lio hna khan aa dannak cu atu cu khuapi lawnglawng si ti lo. Atu khi Myitkyina zong sanda an piah cang cu mu. Mun an piah kanmah Chinpi nen kan piah Mandalay le Rangoon lawng si ti lo. Kha mipi kha hrimhrim kha khi Hakha i Thlantlang pawl Mindat le kan fanau le pawl tlangval pawl ka fak tuk hna. Atu cu Myanmar Baptist Convention pi nih dakaw cathanh a chuah cang cu mu. Myanmar i MIT pi zong cathanh a chuah cang an mui tete kan hmuh cang hna cu mu. Kha kha si kha tapi in khi khuapi lawnglawng cities lawnglawng si loin kha a kengkip tiang kha an pi ah khan cun vei ah E atu bantuk hi kei cu atu bantuk hi te mupi ke ka Facebook ka thlah bantuk khan mupi cu vei kha thlichia kha a thazang ah a hman zia a thiam ti kha atu lio te hi a hman zia kan thiam a si ahcun Kawlram ti buk ai thlennak si lai cu. A thleng lai cu cu hman ahcun a biapi ngangai mi biapi ngangai mi chim ka duh mi pa bia. Daw Aung San Suu Kyi te le thong a tlami luatnak fangfang lawng kha si hlah seh. Democracy fangfang lawng si hlah seh. Kan duhmi meithal in caan saupi zong an rak dohmi federal tiang kha Federal. phan kha hau. Mah tiang kha phan kha hau. Asiahcun atu tan ah hin Chin miphun hna zong nih ramdang ummi hna zong nih statement chuahnak ah le biachimnak ah le sandah piahnak kong federal cafang kha i tlaih chih peng kha tlangcung mi hna caah cun a biapi tukmi dirhmun pakhat a van si lai cu. Pa bia ka ve a ka fak ti hlah mu kan fak lo ka lung dat ka tong tuk. Si si kan i lawm tuk. Nupi le fa kan ngei cio cang te upa nan si kan thiam na upa nan si mu. Mah khakha nihin kha ka cah hna. Kanmah i Chin Association of Maryland i kan board secretary kha amah bak nih a kalpi hna i bia na chim tikah saza zaangfahnak federal na telh lai ka ti. Tha te ka ta a telh cu. Zeicahtiah hika zong kan au tikah khin release Aung San Suu Kyi a dik. No, thongtla mi cho a dik. Democracy kan ti a dik. Democracy lawng za lo. Federal kan duh. Zeicahtiah federal cu kanmah tlangcung mi ca a si. Kan nih tlangcung mi kan caah cun democracy lawng lawng kha za lo. Mu federal umtu ning cu kanmah te i Chinpi ne ah Khrihfabu um mi si kan theih ko cu. Nan Khrihfabu ah ahodah phungchim kan thiah lai nanmah te nawl nan ngei cu mu. Zei hla dah kan sa lai, ahodah dah thla cam lai kha pawl kha kanmah te nawl ngeihnak ngeih kha si, mah kha federal kan ti. Democracy timi cu na theih bantuk atu i mipi thimnak le rule of law bantuk a si ko i ralkap kha 25% thlong kha si cu democracy cu mu. Sinain democracy kan si ṭung i kanmah te i uk khawh lo kha um ṭhiamṭhiam. Oh, cucaah cun US zong he kan au tikah hin suci thlah thongtla mi vialte thlah u democracy kan duh religious Salong khat a za lo. A za lo federal kan duh ti kha a hau. Mah kha kha ti ni ah khan ka tial i pakhat ba nih khan comment a ka pe atu cu a tuan tuk rih ka ti a si lo a tuan lo atu chim caan a si mu. Cun community kip nih sandah kan tial tikah protest kan tuah tikah Chin and Burmese community ti khan au kha hau. Chin Chin timi kha kan langhter kha hau. Si si. Milak lo ah hi Kawlram ahcun sandah piahnak kha he tiah hi palik nih hi ti bak in an an or ko cang hna hi. Atu an an live cuahmah ko cang he tiah sandah piahnak avan avan um ṭhan cuahmah ko. Atu khoika? Atu atu mah hihi si vei lo ah si. Rengkut ah si. Rengkut ah. Rengkut ah. Ka hen sandah piahmi hna cheukhat zong an tlaih hna ee. Ti si ko he he. A tam ngai ka hen sit ka Naypyidaw. Naypyidaw ni tawai. Hi pawl zong ah he an um len ko he palik tampi Ne Naypyidaw he ka he Naypyidaw sandah piahnak si. Atu hi a cang cuahmah ko he. Cang cuahmah e. He tiin he biatak tein kah an kah ko hna khi teh. Nizan i mitthli tlami ki Naypyidaw tapi ko ah si RFA nih live cuahmah ko hi mai. Oh ah natin khat lei kap ah an i ralring ngai ve ralkap pawl zong kha khat le atu an tuah to ding hi meithal taktak cu vei lo si lo raba bullet hrawnghrang hna man man ding hrawnghrang deuh kha an i tim ruangah khakha van si atu mipi cawlcanghnak he a biapi taktak mi a van si tu hi mu mah mah dirhmun ah khan van phan asia cun Na lung na lung um deuhmi bia pawl rak kan chim deuh rih law nazi pakhat kan ṭhutpi cang i na mai zong kan khap ti lo. Sau cang online zong ah mipi zong cu tam ngaipi atu hi a kan ṭhutpi i khatlei kam ah lawm zong um ngai. Online mipi zong khan nan duhmi tete na um ahcun comment zong khan van van hal u law van chim pah u law mah kha khan a donghnak lei kan van panh pah cang lai. Nan lung um duhmi hi te cu ka van chim rih ko lai. Na timi sa tlawm pal rak kan chim rih ding kan sawm. Atu lio i NLD an cawlcangh ning hi a ṭha ngaingai. Zeicahtiah kanmah hi mipi thimmi acozah kan si an ti. Nihin zong kha President ca win in khan vun ti cang kha mu. Cun UN zong a si ah hika lei zong ah thawng an rak thanh hna i atu kha Hluttaw zong khan tuah cang, Chinpi ne zong nih Hluttaw khan tuah cang i akha kha atu i Min Aung Hlaing hi cu cozah si lo kanmah bak hi cozah si ti kha an vun ti thluahmah cang i mah kha kha an strategy te kha a ṭha ngai tiah ka ruat. Kanmah US ummi kan fa kan nau le pawl ka khuaruah an har. An cawl ning a ṭha ngai. Nihin zong ah CYO hrihhawhnak bak in Washington DC ah state Dallas lei tiang Indiana lei zong u Kansas an ra cio hna i khata khan protest khan tuah. Atu zong hi mah le mah le state cio ah protest kha tuah thluahmah kha hau. Kha bantuk ah khan atu ka timi kanmah Chin timi le federal timi kha telhchih a hau. E atu bantuk ah hin cun a Kawl le a dang dang ah ani ini ti ding kha si lo, aho paohpaoh kha ralkap uknak kha thlongh ding kha i zuam cio ding si. Refugee in US kan phan. Ralkap kan duh lo kan ti cu mu. Atu bantuk ah Kawl ralkap kan doh lo ah zeitik ah kan doh lai? Adik. Oh, cucaah cun hi protest nak ah chuah a duh lomi hi mu pa biak hi oh cucaah kan fale pawl university sen college kai me nu le pa zong kan nih cu hika le kan pastor te zong chuak i kai lo ngai ngai hi tin si usih. Asinain atu i hi tluk i khi Min Aung Hlaing nih hriamnam thazaang hmang in atu zong ah palek pawl nih an vun dum thluahmah cang hna i kha bantuk lio i protest tuah ding ca biasi phaimi kan um sual lai ti kha ka phang. Kan um hrimhrim ding ka si lo. Mah kha mah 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 tu kha cu chim ka duh. Cun ramchung mi hna nannih cu thi le nun kar ramri ummi nan si. Kan i upat hna. Kannih ramleng ummi kan si. Kannih kan caah cun zei bantuk bia kan chim zongah pa biak nang le ahohmanh nih an kan tlaih lai lo. Oh ta. Kan lai lo. Oh. Covid zong kan i mi lai lo. Ani cu mipi lak Covid zong 19 zong an i mi kho. Palek zong nan tlai kho. Thong zong an tla kho. A thi zong an thi kho. E chim ka duhmi cu kan i upat hna, kan in ṭihzah hna, thla kan i campiak hna hi kan ṭuan khawh chung kan ṭuan. Keimah zong atu zan ka chim lomi tampi um. US acozah ah biatak te ka ti khawhnak lam in atu ka ṭuan cuahmah ve. Mu thla kan in campiak hna. Nan tha chia la seh. Atu bantuk ah hin kan ram hi aa thlen lo si ahcun a foi ti lo. Atu bak hi kei cu mi Aung Hlaing hi a molh. Mah khakha a chuah sual. Hi lio te hi chance kan lak lai i kan ṭangṭi hna lai. Ti kha chim ka duh bikmi si. Okay. Kan i lawm, kan i lawm. Vei lo, a donghnak te comment in bia van halmi um i Min Aung Hlaing nih hin a kha mipi zong nan buai tuk ai. Vei lo CDM cawlcanghnak hna kha a ṭhi tuk civil disobedience movement kha effective tuk van um selaw Kawlrampi khi i mer kho lo ding i palik bawi tiang khin rianṭuan lo in um ti thai dih hna selaw a si ko ti lo tiah Min Aung Hlaing nih hin kha Aung San Suu Kyi sinah ana ka pek ṭhan ti bantuk dirhmun hna khi a phan kho lai maw ti ca caan a kan hal te um i mah te can donghnak an na kan leh piak kho lai maw? A phan kho e. Mah a ti mi si cu. Mah kha khati a ti lo cikcek a si ah khan cun UN Security Council nih a zizut lai. UN Security Council ah Russia le Taluk hramhram i an block rih a si ahcun US nih amah le a hawikom pawl he Iraq a tuk ah khan oh, UN Security Council hnatlaknak a la hmasa lo. Si. A si. US le a hawile pawl nih an zon hrim lai ti kha cu ka zumh. E cucaah atu tiang i kan chim khawhmi tu cu UN Security Council nih na chuah hna a hau a ti cang. A dik a dik. A si ahcun mipi hna ṭang chinchin rih ko hna usih. Mu hmai ah nawr rih hna usih. Kawlram chungmi ramchung ramlei hi vei lo CDM movement ca siseh. Cun CDM movement ca zongah hmailei zongah hi ramdang ummi hna upa le hna zong nih fund phaisa kawlnak ah kan tuahpi hnga. Khat hna maw khat tik zong khan mipi zong a sin tin in zei tha phaisa thazaang minung thazaang timhthiamnak a phunphun ram an duh hi cu Atu tan hi cu no sung khi thazaang dihlak chiandeih bantuk in thazaang chuah i nam ding kha si ko cang. A lam kip i kan ṭang hna lai. Cun biak thla kan cam hna lai. Thla kan cam. Mu. I nihin ni Washington DC ah khan protest an tuah i ah motor pathum i kal ding kan ti i a hnu zong ah anmah te an chuak dih ko. Ka ruah lo mi hi nu hi aa dai te um ko. Zei politics zong khua rawt lo ka ti mi zong an kal dih. Keimah ka fapa hi tu hi paih huam ngai mi kha kum hra lawng si ka kal lo ka kal lo ti lengmang kan thlauh i zartani kan tuah ṭhan te lai. Taluk Chinese embassy ti bantuk ah New York ah kan tuah ma na kal te lai kan ti i kan fale kha kal ter hna usih. Cun a biapi bik cu thla kan cam a hau. Atu na ti bantuk khan protest nak ah kal kho lomi zong nih khi phaisa tam thazaang tampi herh te lai mu. Cu atu a lam kip in kan ṭang cio hna lai. Khrihfabu pawl, Chin Khrihfabu pawl hna zong si biaknak hruaitu hna pawl hna zong i thanh hna selaw Kawlram caah thlacammi Prayer Sunday for Burma ti bantuk hna hi cawlcangh movement hna van tuah van nei kho ciammam hna selaw pei ai dawh lai cu ma cu. A si tuk hen an an kan tuah an kan tuahpi te lai cu ka zum. A kan tuahpi hau lai ma cu a kan tuahpi a ṭha lai thlacamnak si. Na theih bantuk in a ka dua ka bia sau cang lai he ma cu liberation theology ti hi ka chim a hau cang. No. In America pawl khi luatnak khi khoika dah an thawk? Catholic Khrihfabu in dawk thawk cu. Mu. Ta cun atu kan nih lebang cu kan Khrihfabu cu pa bia ka tuah Kawl ralkap ka duh lo kan ti dawk kan ra cu. Khrihfabu hi refugees Khrihfabu si cu. Acozah nih hi ni cu Chin miphun cu an hrem ko hna dakaw ti an kan theih cu. Li le hrahawl cu a biapi bik kan biaknak kong ah Khrihfabu kha kan zumhnak ah religious freedom um lo ti na kho a policy pi nih a kan lakmi si cu. Malaysia bantuk dah case an tial cu ka thei lo. Cu kan lakmi kan si. Kanmah nih dai tein thut awk a ṭha lo. Thla kan cam awk a si. Khrihfabu a herh ning in a lenglei politics tuah i president i cuh bantuk ka ruah ding si lo. Congress i cuh bantuk si ruah ding kha si lo. No. Cu dothlennak a si. Jesuh Khrih bia um. Jesuh Khrih bia um mu. Jesuh Khrih cu dothlennak a si i atu bantuk a harmi hna kha chanchuah ding caah khan rian kha a kan khit. A dik, a dik. Kha bantuk le cu zan dang kan peh te lai ka dua. Si, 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 si. Kan i lawm tuk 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 kha. Online ummi mi tampi hin min thong khat leng bia tha tha tampi na kan chim kan i lawm tuk e mipi ai aw in. Atu hnu ah video rak a zohmi tete zong an za te ai aw in keimah nih van chim ning kan lawm tuk atu zan ah caan tampi na kan pek zan zong tlai tuk cang le kan si cang e. Oh, a poi lo, poi lo, ka dua. A poi lo, atu hi protest atu cuahmah mi hmanh cu pei Rangoon ah an um cu. Mo pastor te tiang kan upa hna kan ṭihzah hna. Si. Kan i lawm, kan i lawm. Kawlram ah nunnak thap bak in democracy lam a kal cuahmah mi hna kan in upat hna. Kan i upat hna, Upatnak kan in pek hna. Si. Kan i lawm hna. Cun a lang hlat in thla kan in campiak hna e Pathian nih in humhim ko hna seh law kan ti ko lai ta. Si, si. Kan philh hna lo, kan lung a fak ve mu. Si. Si, si, si. Kan lung a rak fak ve, kan in philh hna lo. Kan i lawm tuk kha siah cun.